Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستغفره، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسانه إلى يوم الدين. Ŋa Ala jayi ka a tentu. Ŋa Ala jayi ka a tentu, Mansoo meŋ ye a loŋ ko a faŋ foloo saawaata ka a faŋ jayi ka a faŋ tentu, janniŋ tenturilaalu ka a tentu. Ka sali kiilaa ɲimmaa ma, sallallahu alayhi wa sallam, kiilaa meŋ ate le fisiyaata Ala la daafeŋo muumee bee ti. Wo tambiriŋ koolaa, mbaadiŋ musilimoolu, mbaadiŋ lamoyirilaa ɲimmaalu, ŋa ali bee kontoŋ bankoo tonkoŋ naanoo muumee bee to, aniŋ ka taa bula duniyaa faŋo muumee bee to. Kumakaŋo ɲiŋ si sii daa wo daa, m be ali bee kontoŋ na. Misilimeyaa kontondiroo la, m be ali kontoŋ na. Baadiŋyaa kontondiroo la, ka ali kontoŋ arijanna diŋolu la kontondiroo la. Alaa wa hiya, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wo koolaa, mbaadiŋolu, ka hakkili bulandoo ke, kacaa tunkuŋolu la bundaalu la nuŋ, meŋ n tarta nuŋ kacaa meŋ na fannaa la, wo le tuŋ be dendiŋ nuŋ ribaa la alihaaloo keeɲaa la. N naata nuŋ fo n dunta bisinesoo la kuwo kono. N naata fo n bota naŋ wo kono la, ka naa duŋ dontoroo la alihaaloo keeɲaa to hadamadiŋolu dammaa teema. Hani bii, ate wo bundaa ɲiŋ, waati doo le fele a naata teŋ, meŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ bisinesoo bundaa to. Wucee le mu meŋ, wucee sutuŋo le mu, bari hakkilituwo be jee meŋ warata, siritu musilimoolu la karoo la. Kaatu n fele ŋa ɲaatiliŋ karoo la meŋ, kari buuɲaariŋ baa, kari horomariŋ baa, karoo le mu meŋ ŋa a loŋ ko kuu jamaa le sotota karoo ɲiŋ kono nuŋ. Karoo le mu meŋ junubi kafaroo karoo le mu. Karoo le mu meŋ ye a loŋ fanaŋ, malaayikoolu la jiyo ka siyaa a kono baake. Bari janniŋ m be duŋ na kacaa ɲiŋ faŋ jaatoo kono puru ka ɲoo hakkiloo bulandi. Kaatu m be tembe daameŋ to teŋ, moo wo moo niŋ a ye a tara musilimoo le mu, a semboo be a la, imma a fankoo be a la, bee be naa tara ɲiŋ na ɲiŋ karuŋ, fo i maarii si i la Alabatoolu timmandi noo a kono. A be wo kono, niŋ ate le mu lahiyaŋ la alihaaloo keeɲaa ti. Jee hakkilituwo be jee baake. Anduŋ Ala maŋ kuu laa joŋo kaŋ i te meŋ noo la. Ala maŋ wo laa joŋo kaŋ de. Meŋ ye a loŋ ko i te a ke noo la, i maŋ a noo fereŋ. Kana i faŋ dundi a kono ɲaa doo ma fo i ye taa haraamoo jakasi Alabatoo kono. A be ko baraajoo meŋ be tara la i ye wo to, a daŋo be dooyaa la baake. N si jee hakkili tu baake, lahiyaŋo ate feŋ ne mu. A fanaŋ be sababoolu le kono, yawmal qiyaama looluŋo, Puru ka hadamadiŋo kunnadiyandi, a la baraajoo ye lafaa saayaa koolaa la. Woto jee nak, niŋ i maarigi be wo ke la, i be a ke la ɲaa wo ɲaama, i si a hakili tu a ye ke naafuloo ti meŋ be seneyaa la. Kana naafuloo duŋ a kunto, naafuloo meŋ ye a loŋ ko a maŋ seneyaa. Ite faŋo ye a loŋ, i la baluwo te i buloo kono, i la baluwo be dasariŋ. I ye naa taa i faŋ duŋ juloo la. Juloo meŋ a koolaa a si naa ke ŋayiboo ti i te a joo noo la. Ala maŋ wo le kaŋ. Anduŋ doolu fanaŋ ka ɲiŋ saata ko, i ko maadaama lahayaŋo ite ka a faa, niŋ i ye a faa kumaasee, i buka a bula fereŋ. Wo si a tara i be Ala daani la le a soto ye sooneyaa i bulu. Niŋ i maŋ a soto samma i be muŋ ke la? Aduŋ niŋ i taata kuu doo ke meŋ ye a loŋ ko a be kuyaa la Ala ye puru ɲiŋ kamma ko i si lahiyaŋo soto noo ɲaamiŋ, hani bii i fele baraajoo le dasandi kaŋ. Bayiri kuu wo kuu a ye sababoo soto le. Kuu sababuntaŋ te keeriŋ. Ɲiŋ naata kabiriŋ Adam alayhim salatu wassalam, m bemba Adam a diŋ fuloo meŋ i ka a fo meŋ ye Kabila aniŋ Habila. Kabila naata naa ke moo ti meŋ ye a faa la yaamaroo soosoo. A ye a faa la yaamaroo soosoo ɲaadii? Wo soosooroo wo le denta ɲiŋ na ko, faa ye a landi ko, baayi naa Hawa, Ala ye jii doo sooneyaa a ye, a la jii doo kono, kee niŋ musu, kee niŋ musu, a ka wo le jiidi. Konoɲaa 21. Konoɲaa kiliŋ dammaa, wo le keta kee kiliŋ ti. I ka a fo meŋ ye Siisa. Wo Kabila niŋ Habila saayiŋ nootomaalu dammaalu le ka ɲoo futuu. Dokoo si a kotoo musoo futuu a sayita meŋ nooto. Kotoo kewo fanaŋ si a doko musoo futuu meŋ sayita a nooto. Kabila niŋ musoo meŋ denta kono kiliŋo la, Kabila naata naa balaŋ ko ate be wo le futuu la, a ye a tara Habila ɲanta ka wo le futuu. Habila ɲanta meŋ futuu la, Kabila balanta a ko ate le be wo taa la, wo ɲoo sabaa ɲiŋ kono. Bari wo jamanoo waatoo la, wo naata le fo ka naa bula Annabillahi Musa la jamanoo kaŋ. Niŋ ali ye sadaa bondi, ali ka a landi le. Meŋ na sadaa be muta la, dimbaa ka wo le sadaa samba le. Dimbaa le ka naa ka miniŋ-miniŋ a la kimaa, a ka wo le sadaa ɲiŋ samba. Maanaa ka a jeni. Wo naata le fo Annabillahi Musa la jamanoo, bari n na annabiyomoo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Mansa Talla maŋ wo laa kiilaa na mantoolu kaŋ. Ntelu faŋolu ka n na sadaa bondi, n faŋolu ye naa muru ŋa a domo. Bari wo jamani doo ɲiŋ kono, niŋ i ye sadaa bondi, niŋ a mutata, dimbaa le ka a jani. Kimaa le ka a jani. Kabila niŋ Habila, Habila ye saa kotoŋo landi. Kabila ye feŋ kesoo le landi. Lonnaalu ko, feŋo meŋ ye a loŋ feŋ tinsamaa lem, wo le ye a tinna doolu ko, a si ke noo ɲoo, imma a si ke noo maaloo ti meŋ be a tinsoo la. Bari a ye feŋ tinsamaa, a ye wo le landi, ate ye wo le ke a la sadaa ti. Mansa Talla ko n naata Habila la sadaa muta, n maŋ Kabila la sadaa muta. Kabila ye wo saa kotoŋo meŋ landi, wo saa kotoŋo ɲiŋ ne seleta. Wo saa kotoŋ kiliŋo ɲiŋ, Nabiilahi Ibrahim la jamaanoo la, alayhimu salatu wassalam, komi n lafita domandiŋ ne kacaa naati la lahiyaŋo la naaɲaa keeɲaa to. Nabiilahi Ibrahim la jamaanoo waatoo la, waati meŋ na silaŋ a ka siiboo siiboo kono, a la Ala kanoo saabu la, a ye a diŋo ke hadiyo ti Ala ye, ka a diŋo kanatee Ala Taala Mansoo ye. Nabiyullahi Ibrahim ye a diŋo ɲiŋ meŋ kanatee Ala ye, lonnaalu waaliita jee. Doolu ko a dinkewo meŋ i ka a fo a ye Ismail, a ye nomoɲoo meŋ taa Egypt bankoo kaŋ jaŋ Afrika. Wo le ye a tinna waatoo doolu nte ka a fo baake, moo fiŋolu ɲanta n na fiiyaa loŋ na baake. Moo fiŋo maŋ tara koomankayaa la diinoo ɲiŋ kono. Moo fiŋo meŋ baata le misilimiyaa kono. Niŋ i ye a juubee annabiyomoolu, kiilaariyaamoolu, moo fiŋolu siyaata i kono baake. Aduŋ i jamaalu be jee, i naalu, i jamaa, i bota naŋ ɲiŋ Afrika jaŋ ne, n na Afrika bankoolu kaŋ jaŋ. Annabillahi Ismaila, a wuluubaa, a bota Egypt le, Misra. I ka a fo a ye Hazara. Wo Hazara ɲiŋ, Nabiyullahi Ibrahim, ate le ye a koɲoma. Jakankoolu ko koɲomaroo, wo le mu ate le ye a futuu. A ye diŋo soto a ye, niŋ ate le mu Nabiyullahi Ismaila ti. Wo Annabillahi Ismail, kiilaa la siloo naata bo wo le bala, sallallahu alayhi wa sallam. Wo kamma la, Nabiyullahi Ibrahim, wo le koolaa naata Annabillahi Ishihaqa soto, Annabillahi Yaqub faa, Annabillahi Yusuf mamakewo. I ka a fo a ye Ishihaqa, Nabiyullahi Ishihaqa. Kabi Nabiyullahi Ibrahim naata naa Nabiyullahi Ishihaqa soto, lonnaalu ye waaliyoo domandiŋ soto jee. Doolu ko, Annabillahi Ibrahim ye a diŋo meŋ landi puru ka a kanatee Ala ye, wo le mu Ismaila ti. Doolu ko hani, Ishihaqa le mu. Saayiŋ, ɲiŋ kuma fuloo muumee bee, a naata ke Ishihaqa ti baŋ, a naata ke Ismaila ti baŋ, bari Annabillahi Ibrahim a faŋo wuluudiŋo, a ye wo le landi nuŋ puru ka a kanatee Ala ye. Wo kono la, Nabiyullahi Ibrahim alayhim salatu wassalam, kabiriŋ waatoo meŋ a pareeta ka a diŋo ɲiŋ ka a kanatee, Iblis lanatullahi alayhi, Iblis naata a kaŋ, a ko a ye ko, ite de i faa lafita puru ka i faa Ala ye. Anduŋ ite be temboo meŋ to, doolu ko wo tuma a be sanji 11, doolu ko a be sanji 7. Wo kamma la Nabiyullahi Ismail, kabiriŋ seyitaanoo ye ɲiŋ fo a ye daameŋ doroŋ, a ye beroo taa jee le, a ye Iblis, a ye a buŋ. A ye Iblis buŋ daameŋ, a ye a mara ɲaatee, wo le ye Iblis ke awuraawo ti. Iblis lanatullahi alayhi, ate ɲaa kiliŋo be teeriŋ ne. Wo kamma, Ismail ye beroo fayi daameŋ ka Iblis buŋ jee, jee le keta jamra ti. Hijilaalu ka bere fayoo ke wo le to. Ismaila le ye seyitaanoo buŋ jee. A ye a buŋ daliiloo meŋ kamma, a lafita ka kumakaŋo dundi a sondomewo kono, meŋ si ke ɲiŋ ti a ye a wuluulaa soso. Wo daliila kamma wo le ye a tinna a ye a buŋ. Ka kumoo sutuyandi, Nabiyullahi Ibrahim alayhim salatu wassalam, kabiriŋ waatoo meŋ na a pareeta saayiŋ ka a diŋo ɲiŋ ka a kanatee Ala ye, kabiriŋ a ye a landi ka muroo loo a kaŋa la, muroo balanta ka tambi naa si dindiŋo kanatee. A ko a ye, n faamaa, n lafita i ye m bitindi n toŋo kaŋ. Ɲiŋ kamma la i si Ala la yaamaroo timmandi noo ɲaameŋ. Kaatuŋ kuu fula le be jaŋ. Niŋ i ko i ye nte la kanoo juubee, Ala la yaamaroo, i maŋ naa wo baara, a si ke noo mantooroo ti. Saayiŋ niŋ i ye n ɲaa siti, i ye m bitindi n toŋo kaŋ, i be a je la i ka juubewo meŋ ke n na, n balafaa ka duŋ i to. Wo balafaa ɲiŋ, a si kaaɲaŋ i si n kanatee noo. Nabiyullahi Ibrahim kabiriŋ waatoo meŋ na, a ye Nabiyullahi Isihaqa, imma Ismail, kabiriŋ a ye a landi a toŋo kaŋ, a ye muroo loo a la daameŋ doroŋ, Mansa Tallaa ka wo le daali. وناداه أن يا إبراهيم لقد صدقت الرؤيا. Ala ko n naata naa kiliiroo ke niŋ Ibrahim la. N ko a ye Ibrahim, i la siiboo keta tooɲaa ti de. I siiboota meŋ na, a felenti, i be a baaroo ke kaŋ. Bari Ala ko n naata naa Ismail kana kumma ka saajii kotoŋo la. وفديناه بذبح عظيم. Ŋa a kumma ka niŋ saajiyo la, naata le mu saajii kotoŋo ti. Wo saajiyo ɲiŋ, Nabiyullahi Ibrahim naata naa wo le kanatee. Kabiriŋ a ye a kanatee, wo luŋo benta ɲiŋ banna karoo a tili 10 luŋo le ti. Naata le mu Zilhijja a tili 10 luŋo, a benta wo le ti. Banna karoo tili 10 luŋo, janniŋ ka tambi jee la, luŋ buuɲaariŋ baa le mu, meŋ ye a loŋ ko a semboo warata baake. A sotota nabiyomoo meŋ i ka a fo a ye Nabiyullahi Musa alayhim salatu wassalam. A ye Ala Taala Mansoo daani temboo meŋ na, problemoo be a niŋ Firawuna teema, sanji 40, janniŋ Ala ka Musa la duwaa jaabi. Sanji 40, janniŋ Ala ka Nabiyullahi Musa la duwaa jaabi. قال, Nabiyullahi Musa ko, يا ربي, a ko Maariyo, دعوتك, ŋa i kumandi, فلم تستجب دعوتي, i maŋ n na duwaa jaabi. فعلمني شيئا أدعوك به. A ko a ye Ala, n lafita le i ye n londi feŋo la meŋ n si i kumandi niŋ wo too la. Tuma doo fo i si tara n na duwaa jaabi wo saabu kamma la. فأوحى الله تعالى إليه يا موسى. Mansa Taala ye kiilaa ke Nabiyullahi Musa kaŋ, a ko a ye Musa, a ko a ye إذا دخل أيام العشر من ذي الحجة قل لا إله إلا الله أقضي حاجتك. Ala ko Nabiyullahi Musa ye, a ko a ye banna karoo niŋ a loota a tili 10 ɲiŋ kono, i si a fo لا إله إلا الله, i si wo siyandi. Niŋ i ye wo ke doroŋ, i ye n daani feŋ feŋ na, n be a ke la i ye. Woto wo kamma la, Nabiyullahi Musa ko, قال يا ربي, a ko Maariyo, a ko كل عبادك يقولها, a ko a ye Maariyo, i la joŋ wo joŋ mennu liimaaniyaata, wolu bee ka wo saata le. قال يا موسى, Ala ko a ye Musa, من قال لا إله إلا الله في هذه الأيام مرة. A ko moo wo moo ko لا إله إلا الله banna tili 10 kono, kabiriŋ a la tili 1 fo ka taa bula a la tili 15 luŋo, i maarii si i la fo kumoo siyandi, لا إله إلا الله, i si a siyandi baake. Mansa Taala daalita Annabillahi Musa ye, a ko a ye moo meŋ ka لا إله إلا الله siyandi ɲiŋ banna tili 10 ɲiŋ kono, a ko a ye hani i ye a fo siiɲaa kiliŋ, لو ولدت السماوات السبع والأرضين السبع. A ko a ye hani a ye a tara sanfata woorowula, banku fata woorowula, ŋa i dampi keelaa ɲoo kaŋ, ka a laa على الميزان, balansi sumandirilaŋ kaŋ, wo لا إله إلا الله kumakaŋo ɲiŋ, i ye a fo ɲiŋ karuŋ ɲiŋ kono, a la ɲiŋ tili 10 kono, ŋa wo baraajoo taa ŋa a laa karidoo kaŋ, a ko a ye ko a si a balansi, a baraajoo la kuliyaa saabu la. Woto, seewoo waatoo luŋo le mu, bari Ala batoo fanaŋ waatoo le mu. Joŋo kana ɲina baake seewoo kamma la, fo a ye Ala too finkoŋo lanfundi i bulu. Nabiyullahi Ibrahim, a ye wo saajiyo ɲiŋ meŋ kannatee, layyaŋo la sunna gankeeyaa bota jee le. Wo saajiyo ɲiŋ, Jibril le ye saajiyo jindi naŋ Ala la yaamaroo kaŋ, ka a dii Nabiyullahi Ibrahim la, ka a diŋo kumma ka a la. Wo koolaa, i ka daameŋ kumandi Arafa. Kacaa jamaa le naata Arafa fanaŋ na bundaa to, kacaa miŋ ye a loŋ ko a yiriwata baake. Lonnaalu diyaamuta Arafa la alihaaloo keeɲaa la, a too niŋ a ɲaa, aniŋ muŋ ne ye a tinna i ko dinkiraa ɲiŋ ye ko Arafa. Lonnaa jamaa kacaata jee le baake. Nabiyullahi Ibrahim alayhim salatu wassalam, lonnaa doolu ye a sabatindi, waatoo meŋ na Ala ye Ibrahim yaamari puru ka Alikaaba buŋo wulindi, a la buŋo ɲiŋ wulindoo, a niŋ a diŋo niŋ ate lemu Ismaila ti, jee Jibril ye yitandiroo ke a la Arafa dinkiraa la. Arafa la dulaa la, a ko Ibrahim ye ko, jaŋ mu suuteeri dulaa le ti. I ye a suutee le baŋ? Wo lemu i ko, fasammahu hunaka Arafa. Suutee dulaa, loŋ dulaa, suuteeri dulaa. Doolu ko, wo le ye a tinna i ye jee toolaa Arafa la. Lonnaa doolu ko hani, m bemba Adama alayhim salatu wassalam, a jiita bankoo kaŋ waatoo meŋ, ka bo naŋ santo, a niŋ a la nomoɲoo niŋ Hawa, aniŋ Ibliisa, aniŋ saa, aniŋ ɲiŋ saakulaa meŋ ŋa a loŋ saakulaa kanjaŋo teŋ, meŋ ka tara sabatiriŋ jiidaalu la. Ɲiŋ feŋ luuloolu le jiita naŋ ɲoo la ka naa bankoo kaŋ. Wo luŋo waatoo benta fitiiroo waatoo le ti. M bemba Adama jiita Indiya bankoo le kaŋ, niŋ Hawa jiita daameŋ, noŋ ne tembeta Makka bankoo ti. Makka kaŋ, Iblis lanatullahi alayhi ate jiita daameŋ, jee le tembeta niŋ Iraq ti. Iraq bankoo kaŋ. Wo tumoo nuŋ, Iraq te keeriŋ, niŋ i si a fo saatewo le be jee. Wo tumoo Indiya maŋ tara keeriŋ, niŋ i si a fo saatewo le be jee. Wo tumoo Makka jee maŋ tara keeriŋ, niŋ i si a fo saatewo le be jee, niŋ a maŋ ke Alikaaba buŋo le ti. Alikaaba buŋo de, Adama la jiyo, a ye Alikaaba buŋo kuluŋo, a ye wo tara le bankoo kaŋ. Alikaaba buŋo, m bemba Adama be jii la, a tara le malaayikoolu ka tawaafoo ke nuŋ bankoo kaŋ. Bari ate jiita Indiya le, a jiita daameŋ jee le keta Indiya ti. Niŋ Hawa niŋ m bemba Adama faamata ka ɲoo je sanji 100, i be bankoo kaŋ i maŋ ɲoo je, i la jiyo koolaa la. Bari m bemba Adama, kabiriŋ waatoo meŋ a ka taa tawaafoo la, ka taa Kaaba miniŋ miniŋ, jee lemu niŋ Hawa ɲaa ye m bemba Adama je. Kabiriŋ m bemba Adama fanaŋ ɲaa ye niŋ Hawa je, i mininta ɲoo la, i ko falamma araftuhuma, kabiriŋ i fuloo ye ɲoo suutee dinkiraa meŋ to, fasammahu hunaka Arafa. Doolu ko wo le ye a tinna i ye wo dinkiraa, i ye jee too kumandi, i ye a toolaa, i ko jee ye ko Arafa. Wo to wo kamma la, ɲinnu feŋ wo feŋ, hijoo kono, a bee ye daliiloo soto, tooɲinnu fanaŋ, i naaɲaa daliiloo be a bee kiliŋ kiliŋ na la. A sababuta meŋ na, daliiloo be a bee la. Wo kamma la, i maŋ a je Safa niŋ Marwa, hijilaalu ka meŋ taa niŋ sayi, siiɲaa 7 la. Temboo meŋ Nabiyullahi Ibrahim alayhim salatu wassalam, a la nomoɲoo meŋ i ka a fo a ye Hajara. Wo Hajara, kabiriŋ Annabillahi Ibrahim ye a samba, ka taa sabatindi a niŋ a diŋo wulumbaŋo to niŋ jee lemu Makka ti. A la jiyo niŋ a la domoroo banta a bulu, niŋ a loota Safa konkoo kaŋ, puru ka juubeeroo ke, fo a si business laalu je, waafirilaalu je, a si domoroo soto noo i bulu imma jiyo. A si bo wo to a ye taa loo Marwa konkoo fanaŋ kaŋ, a si juubeeroo ke wo ɲaama, ɲinnu teemoo a ka i sayiŋ sayiŋ kaŋ, niŋ taama tariyaa la, meŋ ye a loŋ a maŋ ke bori jawoo ti, a maŋ ke taama naafariŋo fanaŋ ti. Fo siiɲaa 7 kontoo la, a naata naa jiyo kunoolu je yaara la, a diŋo be laariŋ daameŋ maafaŋo la, niŋ ate lemu Nabiyullahi Ismaila ti. A ko a ye kunoolu je daa wo daa, konoolu je daa wo daa, a si a tara niŋ domofeŋo te jee, jiyo si tara jee. A mununta a ye jiyo tara Nabiyullahi Ismaila siŋ na, a ye a tara Seydina Jibril ye bankoo lappi, bankoo fetenta, jiiɲaa bota a to. Wo jiiɲaa ɲiŋ meŋ bota Hajara niŋ Ismaila, i la koridaa loo niŋ jee le. Wo jiiɲaa ɲiŋ to silaŋ i ka wo le miŋ ke kuwaa la, fo kabiila jamaalu naata naa i tarandi jee. Wo dingiraa kiliŋ ɲiŋ, wo le fanaŋ toxo bii a ka kili Zamzam. Wo Zamzam koloŋo ɲiŋ, a la lasiloo la sababoo kumaaseta kabiriŋ Nabiilaahi Ismaila. Koloŋo ɲiŋ taata fo a janfata, a meeta, jamanoo meeta, koloŋo buruuta. Kiilaa maamakewo sallallahu alayhi wa sallam, i ka a fo meŋ ye Abdul Muttalib, ate le naata naa koloŋo ɲiŋ wuri, naata lemu Zamzam koloŋo ti. Wo to wo kamma, bayiriŋ baa waatoo le kono, hijoo la waatoo le kono, kuu jamaalu le sotota mennu be dendiŋ a la, i ye a feŋ wo feŋ je, sababu doo le ye a saabu fo too ɲiŋ sotota. Wo to banna karoo janniŋ n be duŋ na, hani bii lahiyaŋo ɲaadiimaa le ɲanta bondi la, aniŋ a ɲaadiimaa maŋ ɲaŋ ka bo. Karoo la fisamanteeyaa, n si domandiŋ kacaa wo kono. Kari buuɲaariŋo le mu, kari horomariŋo le mu. Wo kamma la, وروي عن ابن عباس عن النبي عليهم الصلاة والسلام أنه قال: اليوم الذي غفر الله فيه آدم عليهم الصلاة والسلام أول يوم من ذي الحجة. Abdullahi ibn Abbas, Ala mu Ala neemalaa a ma, a ye a filla ka a muta kiilaa la bankewo to, sallallahu alayhi wa sallam. Abdullahi ibn Abbas ko, kiilaa ɲimmaa ye ɲiŋ banke. Kiilaa ko, n bemba Adam, alayhim salatu wassalam, waatoo meŋ na Mansa Tallaa yamfata a ye, a la mistake-oo la, meŋ Ala la laɲiniŋo saawaata jee yiroo domobaliyaa la. N bemba Adam naata yiroo ɲiŋ domo, a ye a tara Ala la laɲiniŋo saawaata jee le, fo Adama yiroo ɲiŋ domo doroŋ. Kaatu wo le be ke la sababoo ti a ye naa bankoo kaŋ. Hani a be duŋ na arijanna fo a ye naa bankoo kaŋ foloo. Wo kamma la, Abdullah ibn Abbas ko wo luŋ foloo, wo taata beŋ banna karoo a tili foloo le ti. Wo luŋ ne Mansa Tallaa yamfata Adama alayhim salatu wassalam a ma a la futundoo to. من صام ذلك اليوم. Kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, moo wo moo ye banna karoo a la tili foloo, moo wo moo ye a suŋ, غفر الله له كل ذنب. Ala si i la junuboo bee tuutuu i ye. Junubi wo junubi, niŋ a beeta hadamadiŋo bala, Ala si yamfa i ye, a si junuboo ɲiŋ bee tuutuu. Niŋ i maarii ye a luŋo suŋ, i tuubita fanaŋ ka bo sirikantuyaa kono de, Ala si i la junuboo bee tuutuu i ye. واليوم الثاني، banna karoo a tili fulanjaŋ luŋo, استجاب الله الدعاء. Ala Taalaa Mansoo si i maarii la duwaa jaabi. Kaatuŋ a tili fulanjaŋ luŋ keta luŋo le ti, luŋo meŋ ye a loŋ, استجاب الله دعاء يونس عليه السلام فأخرجه من بطن الحوت. Ala Taalaa Mansoo ye Nabiilaahi Yunusa, Zannun, Ala ye a la duwaa muta banna karoo tili fuloo le. A funtita ka bo yewo konoo kono, yewo meŋ ŋa a kunuŋ, waatoo meŋ na kuluŋ kononkoolu ye a fayiniŋ jiyo kono. Wo luŋo le, banna karoo tili fuloo le, Nabiilaahi Yunusa bota yegoo konoo kono. Woto banna karoo tili fuloo, Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam a ko moo wo moo ye a suŋ, Mansa Tallaa, Ala Taalaa Mansoo A si yamfa i Maarii yeŋ i la junuboo la, anduŋ a baraajoo ka munuŋ. من صام ذلك اليوم كان كمن عبد الله تعالى سنة لم يعص الله في عبادته طرفة عين. A baraajoo, bannaa karoo tili fulanjaŋ luŋo ka a suŋ, a la baraajoo, a mununta komeŋ moo meŋ ye Ala batu sanji bumburuŋo, i be Ala batoo dammaa le la, i maŋ Ala soosoo sekoni kiliŋ wo saŋ bumburuŋo kono, i ye a bee ke Ala batoo ti, i maŋ Ala soosoo sekonoo la. Wo baraajoo, a niŋ wo le be kaaɲandiŋ. A baraajoo niŋ wo le be kaaɲandiŋ ka bannaa karoo tili fuloo ka a suŋ. Kiilaa kontineeta bange a la bangewo to, صلى الله عليه وسلم. A ko, واليوم الثالث الذي استجاب الله فيه دعاء زكريا عليه السلام. من صام ذلك اليوم استجاب الله دعاءه. Bannaa karoo tili sabanjaŋ luŋo le, Nabiyullaahi Zakariya, wo luŋ ne Ala Taalaa Mansoo a ye Zakariya la duwaa jaabi. Nabiyullaahi Zakariya, i ye a loŋ ate le diŋo mu Annabiyullaahi Yahaya ti. Wo Annabiyullaahi Zakariya, ate le ye Naa Mariyam kuluu niŋ Baytul Maqdis kono. Maanaa, ate le ye Naa Mariyam mara Baytul Maqdis kono. A tarata ate le bulu jee. Wo Naa Mariyam, wo le mu Annabiyullaahi Isa wuluubaa ti. Wo kamma la, wo Zakariya, wo le diŋo mu Annabiyullaahi Yahaya ti, meŋ Ala ye a ke annabiyomoo ti, a ye kitaaboo dii a la. Wo Annabiyullaahi Yahaya, a niŋ a la ɲiŋ wuluufaa Nabiyullaahi Zakariya, jawoolu ye itelu bee faa le. Itelu la jamaanoo waatoo la, Nabiyullaahi Zakariya ye a faa le. Annabiyullaahi Yahaya, i ye a fanaŋ kannatee le, i ye a faa le. Wo luŋo la, i ye tooɲantee moo 14 kontoo kanatee kafuriŋ Annabiyullaahi Yahaya la saatarankeyaa luŋo ma. Kuu baa jamaalu le meeta ke la bankoo kaŋ. Kuu baa jamaalu le keta. Wo kamma, wo Annabiyullaahi Zakariya, Ala ye a la duwaa jaabi bannaa karoo a tili saboo luŋo le la. Niŋ meŋ ye bannaa karoo tili saboo ye a suŋ, Mansa Tallaa a si i maarii bula a la duwaa jaabi joŋolu kono. واليوم الرابع, tili naaninjaŋ luŋo, يوم الذي ولد فيه عيسى عليه الصلاة والسلام. Tili naaninjaŋ luŋo, wo luŋ ne mu Nabiyullaahi Isa bangeeta duniyaa kono. Annabiyullaahi Isa a la bangee duniyaa kono, a benta bannaa karoo tili naanoo le ti. من صام ذلك اليوم, moo wo moo ye wo luŋo ɲiŋ ye a suŋ, Ala Taalaa Mansoo si i maarigi kanandi konko goleŋo la, aniŋ balaawoo la, aniŋ mindoŋo koleŋo la i la baluwo kono, aniŋ fentaŋyaa la. Ala si i kanandi duniyaa la balaawo kuwolu la, kafuriŋ kabiriŋ kuuraŋ jawoolu to, fo alibalaa kuwolu to, aniŋ fugaariyaa. فكان يوم القيامة, alikiyaama looluŋ siniŋ, ite maariŋ be kafu la malaayikoolu ma, i ka mennu kumandi malaayika buuɲaariŋolu. Malaayikoolu mennu ye a loŋ ko malaayika buuɲaariŋolu lemu, kiraaman kaatibiin, wo malaayika buuɲaariŋ baalu, mennu ka safeeroo ke joŋolu la kebaaroolu la. Yawmal qiyaama looluŋo, ite niŋ wo malaayikoolu, I niŋ wolu bee be kurupa la dinkiraa kiliŋo to. واليوم الخامس, bannaakaroo tili luulunjaŋo, يوم الذي ولد فيه موسى عليهم السلام. من صام ذلك اليوم برئ من النفاق وأمن من عذاب القبر. Bannaakaroo tili luulunjaŋo, Abdullah ibn Abbas ko kiilaa ye a baŋ jee صلى الله عليه وسلم, moo-wo-moo ye bannaa tili luuloo suŋ, Ala si i garanti, naafikiyaa te duŋ na i sondomoo kono, i te ke la naafikoo ti abadan. Anduŋ Ala si i kanandi kaburoo la yakankatoo la. Wo le mu bannaakaroo a tili luuloo ti. واليوم السادس, bannaakaroo tili wooroo, الذي, wo le mu luŋo ti meŋ ŋa a loŋ ko, moo-wo-moo ye a luŋo ɲiŋ suŋ, من صامه, moo-wo-moo ye luŋo ɲiŋ suŋ, bannaa tili wooroo, ينظر الله إليه برحمة, kiilaa ko Ala si i Maarii juubee a la neemoo ɲaa la, فلا يعذب بعده أبدا, wo koolaa la Ala Taalaa Mansoo te i Maarii yakankata la. Ala te i yakankata la abadan, i te duŋ na yakankatoo kono. Wo le mu bannaakaroo a la tili wooroo ti. واليوم السابع, bannaakaroo tili woorowulanjaŋo, الذي, wo le mu luŋo ti meŋ ye a loŋ, يغلق فيه أبواب جهنم, i ka jahannama la bundaa woorowuloo soroŋ. Bannaakaroo tili woorowuloo, jahannama la bundaa woorowuloo bee ka soroŋ. Kabiriŋ tili 7, tili 8, tili 9, tili 10, jahannama bundaa ka tara sorondiŋ ne, fo tambiriŋ koolaa le i ka a bundaa yele. Bannaakaroo a tili woorowuloo, kiilaa ko صلى الله عليه وسلم, moo-wo-moo ye bannaakaroo tili woorowuloo suŋ, Ala Taalaa Mansoo si jahannama la bundaa woorowuloo, a si a soroŋ i Maarii ɲaato. وفتح له 30 بابا من يسير. Ala si bundaa 30 yele i ye, sooneyaa bundaa la, Mansa Taalaa si koleyaa bundaa 30 soroŋ i ye, a si sooneyaa bundaa 30 yele i ye. واليوم الثامن, tili sayinjaŋo, bannaakaroo tili sayinjaŋo, يوم الذي, wo le mu luŋo ti, luŋo meŋ ye a loŋ ko, من صامه, moo-wo-moo ye a luŋo ɲiŋ suŋ, أعطى, Ala Taalaa Mansoo si i Maarii soo, maanaa أعطي, Ala si i soo, من أجر, joo la, ما لا يعلمه إلا الله تعالى. Joo meŋ moo maŋ a joo ɲiŋ kontoo loŋ, niŋ a maŋ ke Ala Taalaa Mansoo le ti. واليوم التاسع, tili konontoo, اليوم الذي هو يوم عرفة, wo le mu Arafa luŋo ti. من صامه, moo-wo-moo ye a la tili konontoo suŋ, كان كفارة لسنتين, a si ke i Maarii ye sanji fula junubi kafaroo ti. كفارة لسنة ماضية, saŋo meŋ tambita, wo junuboo Ala si wo tuutuu i ye niŋ i ye Arafa luŋo suŋ, وسنة مستقبلة, saŋo meŋ ka naa, Ala si yamfa i ma a junuboo ɲiŋ na, a ye a tara i maŋ duŋ saŋo ɲiŋ kono foloo. Woto wo kamma la, واليوم العاشر, wo le mu a tili 10njaŋ luŋo, هو يوم الأضحى, wo le mu layaŋ kanatewo luŋo ti. Wo luŋo nak, wo maŋ ke luŋo ti luŋo meŋ niŋ i si a luŋo ɲiŋ suŋ. Hani, wo luŋo, kiilaa ko صلى الله عليه وسلم, moo-wo-moo ye a la layaŋo landi ka a kannatee, tondi wo tondi niŋ a bota layaŋ ɲiŋ bala, a ko tondi wo tondi yeloo ɲiŋ to, niŋ a bota layaŋ ɲiŋ bala, من ذنبه, a yeloo to, غفر الله له ذنوبه, Ala si i Maarii la junuboo kafar, وذنوب عياله, aniŋ i la dimbaayaalu la junuboo. ومن أطعم فيه مؤمنا, moo-wo-moo ye muuminoo domorindi a luŋo la, أو تصدق فيه بصدقة, walla i ka sadakoo bo a luŋo la, بعث الله تعالى يوم القيامة, Ala si i kuniŋ يوم القيامة loo luŋo la, آمنا i ye tara lannanteyaariŋ. I be lannanteyaariŋ, lannanteyaa be siifaa la, lannanteyaa la meŋ semboo warata. Woto wo kamma la, Ala si i maarii kanandi, a ye i dundi a la arijannoo kono. Kiilaa ye a baŋ jee, sallallahu alayhi wa sallam. A ko ɲiŋ banna karoo ɲiŋ, man sama al-yawm al-akhir, banna karoo a la tili labaŋo. A ko moo wo moo sunta tili labaŋo la, min zil hijjatin, ka bo banna karoo kono, wal yawmil awwal, i ye tili foloo fanaŋ suŋ, min muharram, muharram karoo to, niŋ ntelu ka a fo le ko musikotoo karoo. A la tili foloo i ye wo suŋ, i ye banna la tili labaŋ suŋ, i ye musikotoo tili foloo suŋ. Faqad khatama sanatal madiyatan wa fataha sanatal qabilatan bisawmi. A be ko ite maarigi, i ye ɲiŋ sandoo timmandi suŋo la, i ye sandoo daa yele suŋo la. Wa ja'ala Allahu lahu kaffarata 50 sanatan, sanji 50 junubi kafaroo, Mansa Talla a si wo dii ite maarigi la. Sanji 50 junubi kafaroo, Ala Taala Mansoo si wo dii i la. Woto m baadiŋolu, fisamanteyaa meŋ be ɲiŋ karoo kono, a warata baake. Wo le ye a tinna, n lafita ka duŋ lahiyaŋo la kacaa kono domandiŋ, bari puru ka fisamanteyaa kacaa je foloo, wo koolaa n si labaŋ noo a la janniŋ waatoo be n sola daameŋ na, insha Allah. A be wo le kono komeŋ ŋa mennu saata teŋ, i maarii saakata baake, ka Ala batoo, ka a siyandi karoo ɲiŋ kono, niŋ a ye a tara i ye suŋo ɲinnu bendi noo, i si suŋo ɲinnu ke noo, niŋ duŋ misaaloo kamma, i maŋ suŋolu fanaŋ ke noo, i si Ala batoo siyandi a kono la baake. Woto a be wo ɲaama m baadiŋolu, komeŋ n ka daameŋ fo. Niŋ a ye a tara ite maarii musilimoo le mu i ti, anduŋ i be liimaaniyaariŋ Ala la, i be jikiriŋ Ala la baraajoo la yawmal qiyaama, i be jikiriŋ fo Ala si i la junuboo tuutuu i ye. I si hakkili tu baake niŋ i naata tara businessoo la karoo la. I si hakkiloo tu i la wo business feŋo to, naata le mu lahiyaŋolu la karoo ti. Kata kabakuyaata de. Niŋ i naata a juubee dimbaayaa meŋ, ite la kari kiliŋo baluwo ka ke i bulu dookuwo ti. I ye a miira niŋ i ko woye woye saaji kiliŋo saŋ, Angale kodoo dalasi 20,000 na, saaji kiliŋ. Imma 18,000, 15,000, 17,000, 19,000, doolu siyaata 20,000 ti. Ite ko i ye saaji kiliŋo saŋ wo la, i la kari kiliŋ baluwo le mu ɲiŋ ti fo meŋ tambita wo la. A ye a tara tili kiliŋo kono, a ka koleyaa ite bulu faŋo sotoo la. Bari a hammoo niŋ a ŋannewo bee la puru ka lahiyaŋo bondi. A be ite meŋ buloo kono, ite meŋ be a waafi kaŋ, i maŋ a soto wo la. I ye meŋ soto 10,000 la, i ye wo waafi 15,000, 20,000, 18,000. Aduŋ musilimoo le mu i ti, sunna salilaa. I ye a loŋ nafaa niŋ tinee niŋ baraajoo meŋ be lahiyaŋo la kuwo to. I kana wo ɲoŋ koleyaa koteŋ la i ɲoŋ musilimoo kaŋ. I kana wo ɲoŋ koleyaa la i ɲoŋ hadamadiŋo kaŋ. I maŋ a balafaa soto faŋ fereŋ. Kodoo la hadumoo kamma, duniyaa la hadumoo kamma, i ye naa i kali Ala la, Mansoo meŋ ye i daa, a ye i kulloo niŋ i bankewo loŋ, i ka wo ke seedoo ti, ka a fo ite ye daa meŋ laa i la wo saajiyo ɲiŋ kaŋ, ite ye a soto meŋ na, i ye a soto wo kontoo le la, feŋ te i jee. Ite maŋ a loŋ fo moo doolu ka alikiyaama kuwo muta saraanoolu ti baŋ, nte maŋ a ɲaa loŋ. Bari a kabakuyaata de. Musilimoolu dammaa niŋ musilimoolu dammaa maŋ balafaa soto ɲoo yeŋ. I ka a miira niŋ melu te diina kiliŋ, wolu be balafaa noo la musilimoolu ye ɲaadii le? Niŋ musilimoolu ko feŋ ɲiniŋo waatoo, i ye a loo Ala batu waatoo le kaŋ. Niŋ sunkaroo waatoo siita jaŋ, Feŋ wo feŋ be sooneyaariŋ, a bee si koleyaa, koleyaa ɲaa la meŋ semboo warata. Niŋ sunkaroo tambita, i ye muru i noo to. Bannaa katata naŋ wo ɲaama. Feŋ wo feŋ daa si sooneyaa noo domandiŋ, i ye a bee lafaa. Kosi i ye a je ko a te baayi la fo ɲiŋ feŋ kaari, fo ɲiŋ ŋa ɲiŋ saŋ. Wo daliiloo kamma la, i ye i la niidiyaa laa i la fiiri feŋo kaŋ. Ɲiŋ kamma ko fo i si tinewo soto jee meŋ semboo warata. I si a korosoo porofitoo niŋ i ye a bee laa ɲoo kaŋ. Janniŋ karoo ɲiŋ be faa la, a si ke feŋ naafuloo ɲiŋ fo a jolonta le, fo a filita le. I buka a loŋ i ye a duŋ daameŋ. Musilimoolu fo ka balafaa ɲoo yeŋ. Ɲiŋ diinoo mu balafaa diinoo le ti. Ɲoo maakoyoo diinoo le mu. Wo kamma a si doolu dewuŋ, ka i dete, i ye dete, i ye jaakali, i ye jaakali, fo i maŋ a loŋ i be meŋ ke la. Bari wo detoo niŋ wo jaakaloo kono, ɲiŋ diinoo maŋ naa ka musilimeyaa ka a toora. Diinoo ɲiŋ, Ala maŋ feŋ laa joŋo kaŋ i te meŋ noo la. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، أو إلا وسعها. Ala maŋ feŋ laa joŋo kaŋ i te meŋ noo la. Hani, ite maarigi, i si meŋ noo, Ala ye wo le laa i kaŋ. Maŋ a fo fanaŋ i si a noo, i ye i faŋ korindi a la, hani. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Ala maŋ feŋ laa joŋo kaŋ fo i la noo kuwo la ɲeraa de. Niŋ ite la sotoo ye baa le sii i ma baa. Kana a fo ko kaari ye saajii kotoŋo meŋ saŋ, n fanaŋ be wo le saŋ na, baa soŋo le be ite buloo kono. Saajiyo soŋo te i buloo kono. I la wo naafuloo meŋ be i buloo kono, wo seneyaariŋo, i ye naa taa i faŋ duŋ ɲinindiroo to ɲaadoo ma, ka ɲiŋ doo laa n kaŋ fo i si saajiyo soto noo, i naata meŋ laa n kaŋ a kaŋ, wo maŋ taa seneyaa, a fele i ye i la senumaa taa i ye a tiɲaa, a be ko jiyo be looriŋ, i ye kosoo taa i ye a ke a kono. Saayiŋ a la jiiyaa toxoo be a la, bari a maŋ feŋ jaara noo misilimiyaa kono. Fo ka jaŋ hakkili tu de. A maŋ feŋ jaara noo misilimiyaa kono. Jiiyaa too be a la, bari misilimiyaa la karoo la a te daabota jee le, a te loo noo la palaasi to jee. Woto wo kamma n baadiŋolu, إن الله طاهر لا يقبل إلا المطهر. Ala ko Mansa seneyaariŋo le mu ate ti. A buka feŋ muta fo feŋo meŋ ye a loŋ ko a seneyaata. Aduŋ i be wo lahiyaŋ ɲiŋ meŋ fanaŋ bondi la, i kana a bondi waroo kaŋ aniŋ fammayitoo kaŋ. I niŋ i siiɲoo doolu mennu be siiriŋ, wolu maŋ a soto noo, ite meŋ ŋa a soto, i kana a ke yeŋ faŋ waroo niŋ tiitaroo ti aniŋ ɲaawalloo ti. I maŋ tara a ke kaŋ moxo yeŋ, i maŋ tara a bo kaŋ moxo yeŋ, i be a bo kaŋ joyi yeŋ, wo le mu i be a bondi kaŋ Ala Taala Mansoo le. I si a je yiriwoo keeɲaa saabu kamma la. Doolu be jee saajii fula, saba, naani. Koridaa kiliŋo kono walla luulu walla wooro. I si a fo saayiŋ ali batu n be meŋ ke la. Ali ŋa ɲiŋ saajii saba faa bii. Saama, siniŋ ŋa kiliŋ doo faa. Siniŋ niŋ koteke ŋa kiliŋ doo faa, ɲiŋ kamma suboo ɲiŋ ka n taa tiɲaa. Kanateeroo mu tili saba le ti. Bari niŋ i ye a je a futata saboo to, tili fuloo meŋ laata a kaŋ sotobaliyaa la kuwo sababu kamma la. Fo ka jee faamu. Kanateeroo faŋo luŋo, wo le mu bannaa luŋo ti. Niŋ Ala ye a sooneyandi ite yeŋ, yaamaroo naata le jee i si hataajintuŋolu domorindi, i ye sadaa bondi a kono. Bari niŋ ite buka wo ke, ite naata naa je ko doroŋ, a bee kaŋ suboo la hadumoo kamma la, i hakkiloo naata tara looriŋ ɲiŋ kaŋ, niŋ ŋa ɲiŋ bee faa n te a baŋ noo la domo la bii. Janniŋ siniŋ a kana taa tiɲaa, batu ŋa ɲiŋ doo bula, siniŋ n si wo fanaŋ faa. Ɲiŋ doo sinindiŋ n si wo fanaŋ faa. Fo atelu la saatewo to, atelu la tundoo kaŋ, fuwaari niŋ misikini te wo to baŋ? Fuwaaroo niŋ misikini maŋ tara atelu la tundoo kaŋ, atelu la siiɲoolu kono, atelu la saatewolu kono? Fuwaari te wo to baŋ, misikini te wo to baŋ? Mennu ye a loŋ a doolu be jee, wolu maŋ layaŋ faŋo soto. A sotoɲaa te yeŋ, a feere te yeŋ, a jiki te i la, dimbaayaalu be i bulu, i be lafiriŋ ka a faa, i maŋ a soto noo, feere te jee, jiki te jee, a lannanteyaa te i la, a sotoo te i la. Ite maŋ wo moolu loŋ? Janniŋ i be subundiŋ taa la ka a kutu i bulu teetendiŋ kono, ɲiŋ dii kaari la. Sadaa niŋ i be a bo la, i ka feŋ ne bondi meŋ niŋ i ye a dii ite faŋo jaatoo la, a si i seewaa. Wo le ye a tinna kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, muuminoo, i ɲanta feŋo kanu la i baadiŋo ye, i ye meŋ kanu i faŋo jaatoo ye. Yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. I ye feŋo kanu i baadiŋo ye, i ye meŋ ɲoŋo kanu i faŋo jaatoo ye. N baadiŋ musilimoolu, musilimoolu fo ka hiina ɲoo la, n ka hiinanteeyaa meŋ fo daa la, baaroo ye a funtindi, sondomoo ye a muta. Kaatu joŋ kiliŋ te keeriŋ meŋ ŋa a loŋ ko a si Ala neenee noo. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khayrin tajiduhu inda Allah. I ye feŋ-feŋ tambindi i ɲaato, heera kuu to, baraaji ɲiniŋ kuu to, Ala ɲiniŋ kuwo to, baraaji ɲiniŋ kuwo to, i be a bee tarandi la, i be a bee soto la kiliŋ kiliŋ, i si a bee tarandi Ala Taala Mansoo yaa, yawmal qiyaama loo luŋo la, i la saayaa koolaa la. Fo musilimoolu ye hiina ɲoo la, musilimoolu ye balafaa ɲoo ye. Musilimoolu dammaa kana wasu ɲoo ye i la sotoo kamma, doo la sotobaliyaa kamma la. Koridaa kiliŋ kono layaŋ 10 ye faa jee, koridaa doo be ali bala, wolu maŋ hani baarindiŋo soto noo i si meŋ faa noo. I be i baadiŋo doo kalama wo ɲaama, i be i siiɲoo doo kalama wo ɲaama. Fo labaŋ atelu ka ali la subutoolu kafu ɲoo ma, ali ka a jaa. I siiɲoo be jee, hani siisewo a maŋ a kanatee noo. Wo le ye a tinna n ko, niŋ musilimoolu maŋ balafaa soto ɲoo ye, a be ke noo la ɲaadii le, niŋ mennu te diina kiliŋo kono, n'olu be balafaa soto noo la ntelu musilimoolu ye? Ala mu Ala ye a sooneeyaa. Ka a jiibee fanaŋ koteke tuma doo, insha Allahu, juma koteŋo la, niŋ Ala ye n niyo siyaa n ma, n be naa duŋ na kaccaa bundaa mennu kono, lahiyaŋo ka faa waati jumaa le, aniŋ a luŋo faŋo jaatoo, muŋ ne kanta musilimoo ma ka a ke, aniŋ a saloo, muŋ ne mu kiilaa la sunnoo ti jee, sallallahu alayhi wa sallam, muŋ baara le ɲanta ka ke a kono, n si naa duŋ wo kaccaa fanaŋ kono, insha al mawla. Kaatuŋ teŋ teŋ teŋ, waatoo fele, a banta naŋ ne fereŋ fereŋ. Meŋ tuta jee a maŋ siyaa, n na kanunteemaa, teerimaa, bari biti kontoŋo le ye tiɲaaroo ke nak, naata lemu Alhaji Lasana Kamara. Ate ka tara hawujariŋ kontoŋ kuwo le koto. Waati wo waati a si hawuja fo talaŋ kiliŋ si sii. Ate le ye m muta kuu ɲimmaa masiŋo to. M be a jayi la baake ka a tentu. N na maneja fanaŋ, n na kendoo dimaasi tambilaa nuŋ a faatuta. M be moo bee daani la duwaa la a ye. Naata lemu Alhaji Abu Sawo, a wuluubaa ti, moo kende moo bete. Misilimeyaa programoo buka fo a kooma, waatoo muumee bee a be a lamee la. Anduŋ duwaa ate mu feŋ ne ti a ka bo daameŋ, a buka baŋ wo to, a ka taa daameŋ fanaŋ, a buka noŋ faa. N si a fo, Allahumma ighfir laha warhamha wa'fu anha. Woto wo kamma ŋa ali bee jayi ka ali tentu, ka a fo ali ye ko ali baadimmaa lemu Yakub Siise, Alhaji Lasana Jongul Kamara, a baraka baake, m be a fo la, assalamu alaikum wa rahmatullahi. wa barakatuhu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. A baraka baake, Ustaz Yakub. Alma bee kendeyaa bee la juma la, Ala ka a ke n daa juma ti. Bari niŋ Ala ye a ke, Ala be n na yankubo bee soŋ na. Amin, amin. Ala ka kuma. Bituŋ, Ustaz Yakub, ɲiŋ talaŋ kiliŋ kiliŋ ti, a be na sali miniti 2 la, puru Kamburu Radio bunbaa kamma 7, ka talaŋ kiliŋ kibaaroo samba naŋ Angale kaŋo to, Mandinka kaŋo, aniŋ Suruwaa kaŋo. Bituŋ, niŋ Mile 7 be tenteŋ naŋ, kankuraaroo la, aniŋ saŋare doroŋ be n bulu, niŋ kibaaroo be taa la fo janniŋ i be a fo la talaŋ 2. Bituŋ talaŋ 2 duŋ, n be